Kua riro tēnei hoa ōu atu te whai harawira ki, ki, ki ngā mātua i te pō. He aha te momo, he aha, kei te pēhea tō wairua i tēnei wā? Uh, tangi mō te, te akau ana ki tērā o ngā hoa, tērā wahine i pupuru ai te mauri o tātou te iwi Māori. E tangi, tangi rawa nei taku ngākau ki a ia. I pakanga ki te Pākehā, i pakanga ki te Māori, i pakanga ki te ahakoa ko wai. Aroha ana. Tino aroha rawa nei. Engari, ko te ahu, te ahureinga o te aroha, he tī. He kore, kore, kore e mutu te whakaaro ki a koe. Kōrero ko Tuaiwa, koutou ko Whinawa, koutou i paraingia te huarahi mō tātou te iwi Māori.